Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphanta. Video pangchengche aphrang nanglitum aphan isi kachiningri do. Nanglitum la video abang ke lang-ikpo, seta neli channel abang subscribe kredet titi. Lasi nanglitum aphan kachiningrilo, channel abang subscribe ikvek tha lapente video abang langmesen pulotangte like, comment pi ikvek tha. To tangte video abang le pangcheng pon thu-ik rong nang. Kosonlo jirpo mek phrok atum ho, nungve ke methan le chonghudam rong nangpo kali ho, methan ok chingtung jinlo kali. Ne talo korok rak, methan ok chingtung pik anlo ko chor-i piklo, non non cholongle dere ma. Ahok lo de kumarli ho, nungve ke baji 10 lo pulote hong nangchong rinti noi, methan le jon chonghudam nang, a-ok chopri le chekak nang. Lapente kumarli, eson alam dolang, most important, Karbi Anglong arlo nong nam chethang klongji aphan kopi keklemsi kemeji kumarli, to nephan idea nangpitha kumarli inut bak ho. Mathari rora, nelong best idea dolo, ne nangthanpo. Karbi Anglong arlo do-an ave an amethan inghu lam nangkong ke, methan kanghu le pati hur nuna, ingke chethang klongpo mati ko. Ye nangthan penglo ko bonglong nang, methan kanghu lok male kosonsi Karbi Anglong arlo nong nam chethangpo mati ko. Ai, korok rak, kopi amonit si joklu re mati ko nang he. Atum akam klemlo pulote monit atum nangchinine, atheno akam klemlo pulote monit atum nangchini dap piklo. Lasi nang Karbi Anglong arlo do-an ave an amethan inghu lam nangpo. Lalo pulote nangme chethang pikpo korok rak. Ahok lo, bonglong nangthan ta. Karbi Anglong arlo do-an ave an amethan inghu laplo pulote nemen chethang klongpo. KAT News along ta nemen chethekdun longpo. Lasi, laso idea abang si klem rong matik lo bon ne la ho. Chalo ko muklui, laso idea abang chok ma chokche ma ko, nangchedondun ma nangchedondunde ma nangke. No problem lo ti korok rak, ne ahin pen ke, neke kaita nangchedondunlo, mentu ma akam klemji lale nangthanlo, mentu ma pangcheng-i to, nangthanlo. Oi ko bonglong, methan kanghu chot ke der piki boko nong chethang. Chainong bi vo phak chonghu laplo pulote, asap so prap cheji boko la ho, nong chethang. Ahok lo korok rak, nang ningje ta, chainong bi vo phak jongsi chonghu laplo pulote, Karbi Anglong arlo nong nam chethang aphan ke nini ta chok ko chethang klongji na. Ne than ta nangponvek nang ko de rok rak, chainong ahu ke thekpiklo neke. Mathari no ti ko menthor, nangphan jongsi nangponpi pute ma aphansi ponlang mati ko, nangphan nangponvekpo ne, 100% lo. Nelong ta isi best idea dothulang ko rok rak, Karbi Anglong arlo nong nam chethang klongji aphan ke. Kopisi padere lang mati ko menthor ente to nangthanlo to. Karbi Anglong arlo do-an ave an asarpimar atum aphan ke inghudun lap nangpo, hem chibi hup nangpo, lalo pulote itum inong chethang pikpo korok rak. Ahok lo ko menthor, nang ningje ta, bang non lom arleng ithe atum ningke nana pen ne chovanpo, amen chethang plup titi, itum ta klemlo pulote itum ta amen chethang dap pikji ko, lata klem matik lo ko menthor itum. Ahok ma korok rak nang ningje. Arjulong papri papra ti ko ne, non lom viral dut pu nang nang nuk boko, kota alongsi van-o pu boko. Ahok ma ko sola. Komatlo ma konte nangphan nangthan ke. Ano kangthong, amek kave reporter si nangthan ti korok rak nephan ke. Ahok kali ma kalang ma ko de rok rak ho, ningje ta bare ho, Karbi Anglong aso aphan ta nong jore nangne ho. Ai, komatlo nangtum ta joklu ke joklu pik pik lang ko di, kopi aphanlo nangtum la smartphone ot krai chot ke. KAT News along langdunno, anke nangtum chinipo angton pen alam. Kosonlo komarli ho, school ta apotlo jo, school dun nangpo ho, lam chethan ong ason ong ongpo. Doi komarli, pini thuke itum asar pok the aphan chongthui sop nangde kali ho, dak kali damnang ho. Kosonlo rok rak, homework patang-etlo ma? Tengne detlo sar, ok an cho lingmat mekjang ture ma mekjang lotlo. Ok an cho ke tengne ne, la homework keklem abang ke tengne set. Non ma nangreng nangpadun thor thor nanghelang ma. Anon kedo sakji oso kalilo nang, nangpu nangpai aphan nangthan pisi nangketheng adha mura nangpaklem nanglang, lalo pulote nangchinipo. O sir, nangli ta lam ningjere ri principal aphan nangthan pidena. Student atum si kethekthe ason teacher aphan karju nai, non ke teacher abang si student aphan arju rong. Kopi aron lo sir lake. Next time son cheplanglo pulote principal aphan report pidamdeji netum ke. Nangphan nangchingki re ta levelo, kethek tam kere tam oso lilo nang, nang no chi-ora arjap verno da. Bonglong, Buklui, Menthor, nangtum ke homework cheklem ma cheklemkle komarli ho? Kopi aphan sir homework pu ke, neke chinidet ke sir ho. Koson a-oso mati ko Buklui nang he, nangphu alo chainong hi tong thap-o ma pilo. Homework pu ke school hem pen teacher nangketoidun asai ho hem cheklem dam mo pu aphanlo. Ei, Ko sir, nang lahai nangthan ari ta nangde chepahar jang nelo, lahai ke ne ta chinitanglo. Are buklui, kopisi pasi mutulo kona. Ajat ta kali sir, ajat ta kali. Pina nangcheklempo, chinilo sir, chinilo. Oh, good boy. Next, Bonglong nang he, hombong cheklem mang cheklemkle nangthan oi. Klemkle sir, tobe PUBG pathurong ma klem tengne-detlo. PUBG pathurong? Kopi pusi PUBG pathurong lo? Pi pusi homework klemkledetlo? To, angton pen alam chethantha. Ko sir, homework ketok iri kechepaso pen mate PUBG pathu iri keso abangsi methu. Athe PUBG pathu kali do mati ko sir, hadak korjang le chingki pon longvoi mati sir. Nangphan ta nangchingki re ra le avelo, kethek tame oso kalilo nang ta. Menthor, ante nang ke homework cheklem mang cheklemkle. Patu vinegar friend pen phone chingki rong amat homework klem tengne-detlo ti sir. Ba, ko Menthor, nang abang romantic o he ko. Nangtum anuttin ta la school ahem kevang e time pass aphansi vangchot di. Penap nangpo nangpai aphan school hem chevan tu dei, guardian meeting do, lapu pe pulote nangtum cheplang pilo.